Les talons s'engagent sur la crête du barrage qui ressemble à une lame incurvée. Il faut marcher sur le fil. Les garde-fous sont dérisoires, le passage est à peine assez large pour se croiser à deux de front. Le vent fait voler le crin des chevaux, il faut fermer les yeux, presque complètement. Le souffle du barrage monte du dessous, il est difficile de respirer. À droite, le mur de béton plonge dans le fond de la gorge, une chute vertigineuse de 130 mètres. Si le pied d'un cheval glisse, il se disloquera sur la base du barrage avant de finir dans le filet d'eau turquoise qui serpente au fond de la cluse. À gauche, l'eau du lac de rétention, d'un bleu laiteux, s'étend sur plus de 1000 hectares, léchant chaque jour un peu plus haut les parois des montagnes. Le vent fait friser la surface, et lorsque le soleil sort de derrière un nuage épais, la couleur du lac s'allume et vire du bleu cobalt à l'aigue marine. On y retrouve les nuances du plumage des oiseaux d'Iguassou. Vu d'en bas, Danilo s'imagine quel spectacle ils offrent. 15 silhouettes de chevaux se découpant sur le ciel blanc. Une mule chargée comme l'âne de Bethléem, la queue fouettant le vent. Un cavalier devant, un cavalier derrière, leurs mains posées sur les genoux pour surtout laisser leur monture caler ses pieds là où elle veut. Une caravane de bédouins sur la crête d'une dune. Ce doit être beau. Quand il sent que le vertige commence à faire onduler les lignes de fuite, il ferme les yeux et crie à Alma : « Si ça tourne, couche-toi sur l'encolure et ferme les yeux !»« Comment tu crois que je suis depuis le début, Tché ?» lui répond la voix étouffée d'Alma.